Halo, jumpa lagi dengan Ki Pamungkas. Ini Ki Pamungkas kali ini baru menderita sakit flu, pilek, lama-lama jadi batuk. Gimana cara ngatasinya? Aku juga sempat bingung juga kalau lagi pilek seperti itu. Apalagi baru awal-awal pilek itu hidung rasanya panas, kemudian di tenggorokan rasanya dah nggak enak, makan tidur nggak nyenyak, pokoknya nggak nyaman lah begitu. Tapi Ki Pamungkas mencoba untuk gimana untuk mengatasi yang sakit semacam itu. Maka Ki Pamungkas mencoba. Ini kali ini Ki Pamungkas waktu sekarang ini baru sekitar pukul 7:30 nih waktu Indonesia Barat. Ini panas matahari baru hangat-hangatnya. Kebetulan di daerah Ki Pamungkas kali ini dingin sekali. Jadi untuk sakit flu itu sangat cepat sekali. Bahkan banyak tetangga, bahkan keluarga kami itu juga banyak yang terserang sakit flu. Maka Ki Pamungkas untuk mencoba gimana cara menyembuhkannya, cara mengatasinya dengan sederhana. Ki Pamungkas kali ini berjemur. Jadi berjemur ini ternyata bikin reda sakit Ki Pamungkas. Barangkali nanti ya kalau lama-lama dijemur gini dalam waktu yang ya nggak begitu lama lah, mudah-mudahan bisa sembuh. Tapi waktunya pagi, jadi kalau pagi itu hangatnya bisa enak di tubuh kita, terutama kalau berjemur itu di bagian belakang. Jadi di belakang ini biar selalu kepanasan, jadi bagian belakang sini biar terasa hangat. Kalau berjemurnya agak lama, rasanya tuh hangatnya itu bisa masuk ke dalam sampai ke tulang-tulang, itu bisa terasa hangat. Ini bisa menyebabkan sakitnya jadi reda. Barangkali nanti pemirsa bisa mencobalah cara-cara Ki Pamungkas ini yang seperti ini. Kan kalau sakit itu pokoknya nggak nyaman lah. Kalau dekat dengan teman-teman aja, teman-teman takut pada ikut terjangkit, jadi bisa menular itu ya, karena flu itu cepat sekali untuk menularnya. Tapi kalau bisa diatasi ya mudah-mudahan nggak menular. Tuh, di samping kita berjemur ya tentu saja walaupun makan kita itu nggak enak rasanya kalau baru makan, tapi coba Anda paksa, jadi dipaksa untuk makan sedikit-sedikit walaupun nggak enak, tapi tetap dipaksa untuk dimasukkan ke dalam mulut kita. Kemudian minum, usahakan minum yang hangat kalau pagi. Jadi air hangat itu bisa meredakan tenggorokan kita. Bahkan lendir-lendir itu bisa ikut masuk gitu. Jadi bisa ketelan gitu. Jadi gitu ya. Mudah-mudahan ini tip Ki Pamungkas ini bisa bermanfaat untuk pemirsa semua. Oke, gitu aja. Mudah-mudahan cara yang sederhana ini bermanfaat untuk kalian semua. Mudah-mudahan sembuh. Oke. Jangan lupa subscribe untuk channel Ki Pamungkas. Kalau ini bermanfaat, tolong disebarkan ya. Oke.